Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр кэрэ кистэлэҥэ биэриэ эфиргэ тахсар. Күнү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ үүммүт үтүө күнүнэн истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ, буоларын курдук биһиги хас биирдии биэриибит ахсын төһө кыалларынан көрөөччүлэрбитигэр, ордук чуолаан ийэлэргэ, дьахталларга, кыргыттарга уонна дьиэ кэргэнинэн да көрөргө ханнык тема туһалаах буолуой, саамай эһиэхэ сүрэххитигэр быаргыт ортотунан киирэн бу олоххо күүһү, тапталы сөргүтэр, сырдыкка кэрэҕэ угуйар ханнык тема буолуой диэн дьэ толкуйдааммыт, өрүүтүн интэриэһинэй, олохтоох уонна бу олоххо баар ыарахаттары туоратарга да анаммыт биэриилэр эмиэ оҥоро сатыыбыт. Онтон биһиэхэ өрүүтүн көрөөччүлэрбитин кытары кэпсэтэрбитин, ипсэтэрбитин эмиэ наһаа сөбүлүүбүт. Кинилэр тугу биһигиттэн кэтэһэллэрий, кинилэр туох кыһалҕалаахтарый диэн ыйытыгы бэйэбитигэр элбэхтэ биэрэн турабыт. Онтон эһиги күндү көрөөччүлэр, ордук чуолаан кыргыттар бу ааспыт телевизионнай сезоҥҥа билигин даҕаны биһиэхэ элбэхтик суруйаҕыт. Бу араас ыарахан түгэҥҥэ түбэспит кыргыттар даҕаны көрдөһүүлэринэн бу биэриибитин оҥорон таһаарарга сананныбыт уонна манна тустаах аналлаах экспертэри, ыалдьыттары ыҥыран олоробут. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүн нууччалыытын тылбаастаатахха домашнее насилие ол эбэтэр бу киһи чугас киһититтэн ордук чуолаан дьахтар ийэ кэрэ куо чугас киһиттэн хомойон хоргутан ылбыттаах түгэннэригэр дьэ хайдах буолуохтааҕый бу ыарахан түгэҥҥэ киниэхэ ким туох хайдах көмө оҥоһуллуохтааҕын туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит онон дьэ элбэх туһалааҕы элбэх эрэллээҕи уонна олоххо тапталлааҕы биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит бүгүннүн бииргэ буолуҥ Дьэ уонна бу хаманнык суругу биһиги көрөөччүлэрбититтэн ото тутан бараммыт бастакы уочарат информацияны, материалы бу бар, бар ситуацияны биһиги дойдубутугар хайдах эбитий, республикабытыгар хайдах эбитий диэн холобура аан бастаан биир анализтаан көрөбүт, мониторинг ыытан көрөбүт. Онуоха биһиги харахпыт далыгар Левада центр диэн бу Россия иһинэн киэҥ далааһыннаах социальнай опростары, кэтээн көрүүлэри оҥорор тэрилтэ бу олох аҕыйах хонуктааҕыта атырдьах ыйын бүтүүтэ балаҕан ыйын саҕаланыыта тахсыбыт биир опроһа биһиги харахпыт далыгар киирбитэ. Ол курдук бу Левада центр Россия олохтоохторун ыйытан көрбүтүттэн дьүүллээтэххэ Россия олохтоохторун үс гыммыт биирэ домашний насилиеҕа ол эбэтэр бу чугас киһиттэн ураты хоргутуулаах, хомолтолоох түгэннэр тахсалларыгар түбэһэ сылдьыбыт эбит диэн холобура кинилэр түмүккэ кэлэн олороллор. Онон бу түгэҥҥэ биһиэхэ ким хайдах көмөлөһүөхтээҕий, биһиги кимиэхэ эрэниэхтээхпитий бу туһунан бастатан туран, биллэн туран биһиги уйулҕа үөрэтээччилэрин кытары кэпсэтиэх тустаахпыт. Тоҕо диэтэххинэ, кинилэр бүгүн нэһилиэнньэни кытары тэҥҥэ эн-мин дэсиһэн, кинилэр кыһалҕаларын тэҥҥэ кыһалҕа оҥостон сылдьар дьон буоллаххыт дии. Онон дьүтүө күн буолуохтун Мичийэ Тоокой биһиги республикабытыгар киэҥник биллибит сахалыы тылынан наһаа үчүгдүк иҥэн-тоҥон саҥаран дьэ кинини элбэх киһи көрбүт билбит буолуохтааххыт кини бүгүн биэхэ ыалдьыт уонна күн бүгүн эмиэ элбэх опыттаах, үгүс опыттаах уонна дьон сэргэни кытары киэҥ практическай үлэни ыыта сылдьар Надежда Васильева ыалдьыттыыллар. Үтүө күн буолуохтун. Дьэ биһиги сахабыт дьоно бу маннык ыйытыынан миэхэ чугас киһим миигин хомотто, төбөтөр эчэйиини даҕалла, хайдах гынамный, хайдах буолабыный диэн төһө эһиэхэ тахсаллар маннык боппуруостаах? Отон бу кэнники кэмҥэ сүрдээх элбэх киһи тахсар, тоҕо диэтэххинэ ханнык баҕар уйулҕа охсуутун ыларга ылбыт дьон биһиэхэ кэлэллэрэ диэн сүрүнэ бастакытан бастатан туран кэлэйиттэн, хомойууттан, ол онтон сылтаан туох баар киһи инникинээҥҥи эрэлин тута сылдьар сүрүн сүрбүт тостуутунтан саҕаланар. Ол иһин ханнык даҕаны психологическай барьердар буоллуннар, травмалар буоллуннар үксэ онтон саҕаланар. Хаамыы инникитэ бастакытынан онон саҕаланар. Онон бу дьахталлар өттүлэриттэн да буоллун, эр да дьон өттүттэн буоллун, уонна оҕолор өттүлэриттэн бу холобура подросток бу сокуоннай саастарын туолуохтарын иннинээҥҥи оҕолор оҕолору ийэлэрэ аҕалаллар больше элбэхтэ. Итинник курдук. Оттон бу биһиги көрөөччүлэрбитигэр чопчулаан биэриэхиҥ, биһиги бүгүн бу кэрэ аҥар эр киһи уонна кэрэ аҥар холобура гражданскай олоруунан ол эбэтэр били хахсыламмакка эрэ уонна бу оттон ийэ-аҕа буолан дьиэ кэргэнтэринэн олорор түгэннэригэр бу бэйэ кэрдигэр сыһыаннарыгар тахсар түгэннэри бүгүн чулаан ырытыахпыт сөп. Бу домашнее насилие диэн киэҥ киэҥ наһаа киэҥ өйдөбүллээх эбит, элбэх да элбэх салаалаах эбит. Оттон Надежда, эн санааҕар бу Аан бастаан кыыстаах уол сыһыаннара диэттэн бастаан кыыстаах уол буолан сылдьар буоллахтара дии. Онтон дьиэ кэргэн буола иликкэ, наһаа серьезный таһымҥа тиийэ иликкэ бастакы звоночектар диэн ол эбэтэр киһи туохха болҕомтотун ууруохтааҕый? Бу икки бэйэ кэрдэр сыһыаҥҥа. Хаамай маҥнайгыттан билсэр, көссөр, хаҥа сылдьан истэхтэринэ уже эр киһи сыһыаныгар, майгытыгар бэлиэ көрүөххэ сөп да тугу, например. Холобура туохха? Холобура, кини эр киһи барытын контроллуон баҕарар да, постоянно ыйытар. Тугу таҥынныҥ, тоҕо маннык эттиҥ, ханна ырыттыҥ, тоҕо бу манаастаатыҥ, тоҕо эн ити киһини көрөҕүн, тоҕо киниэхэ күллүҥ. То есть кини кыыс тугу оҥорорун, хаҥарарын, саныырын кини барытын контроллуон баҕарар. Уонна барытта кини этиитинэн булуохтаах. Мин инне сөбүлээбэппин, значит, эн оннук кыныма диэн. Постоянно кыыһырар, кыыһырарынан аны куттуур. Аны эн бэйэҥ миигин кыыһырдаҕын, мин кыыһырдахпына хайдахпын билэҕин. Өссө онтон һылтаан күүстээх маннык этиһииттэн уже маннык кырбыырга тиийэн сөп. Ол аата сылтах көрдөөһүн курдук барар эбит дии холобура. Бу манна холобура чоҕуна биһи кыргыттар, кэрэҥардар болҕомто уураммыт, холобура толкуйга толкуйданыахтаах буолуох. Постоянно контроллуур буоллаҕына, уже кини хайдах эрэ дьиҥинэн сыһаммытыгар бары тэҥ бырааптаахпыт. Ким да кими да онтон контроллаабат диэн буолбатах. Ким биир истиэхпитин баҕарар буолбут. Ханна сылдьарын, кимнин кэпсэтэрин. Ол гынан постоянно мин этиибинэн сылдьыахтааххын диэн буолбат. Оннук условия туруорар буоллаҕына, ол уже бэлиэтии звоночек диэххэ сөп да. Инник сыһаҥҥа кини уже нар бэйэтин баттааһынынан сылдьытын баҕарар диэбит курдук. Сөп. Онтон бу Маннык түгэҥҥэ түбэспит кыргыттар мин билэрбинэн һэ бу интернеккэ эмиэ элбэх-элбэх материаллары аахтым, дьон бэйэлэрин туһунан суруйбуттарын аахтым. Бастаан кистии хатааһын баар эбит дии. Ордук дьон туһахаларга эмиэ буолуо. Тоҕо бу дьиэ иһигэр буолар тутулу дьэ онно-манна кэпсээмэ, дьоҥҥо көрдөрүмэ диэн эмиэ хааччахтааһын курдук баар дии биһиэхэ. Суруллубатах сокуон диэн таһарыма. Дьэ бу тоҕо баарый маннык көстүү? Ити барыта дьиэ кэргэн сценарий семьи диэн баар. Ол биһи дьахтар эр киһини кытта сыһыанын ситимниэн иннинэ бу кини ханнык дьиэ кэргэнтэн төрүттээҕин, хайдах сыһыан, бэйэ кырдылары сыһыаннааҕын, ийэтэ аҕатыгар хайдах сыһыаннаһарый, аҕата ийэтигэр хайдах сыһыаннаһарый, ону болҕомтоҕо ууран көрүөхтээхпит. Хас биирдии кэрэ кыыс ону аһаам инники өйдөөн көрүөхтээх. Тоҕо диэтэххинэ, дьиэ кэргэн иһигэр туох эрэ итинник бэйэ-бэйэҕэ өйдөспөт сыһыан баар буоллаҕына, бу сыһыан оҕо эмиэ ону үтүктэр. Били модель диэн ааттыыллар дии. Сценарий семьи дииллэр. Подсознательно үтүктэн барар диэн. Подсознательно үтүктэн Отто арай оннук туох эрэ баар буоллаҕына, оччоҕуна мин бу киһини таптыыр буоллахпына, ама кэргэн таххарым сыыһа буолан таххарда. Ону оттон биллэн турар туох диэн курдук, маннык курдук, холобура буоллаҕын Надежда эппитин курдук, аһара күөмчүлүүр. Бартын аһара күөмчүлүүр, бартын аһара көрө сылдьар, бартын аһара сиэрэ таһынан сөп. Онтон ити кыбыстыга тиийэр буоллахха, холобура, куттал аһара куттал туруга киһиэхэ бартыгар наһаа туһалаах. Бэйэтин нуорматынан буоллаҕына. Ол эрэн куттал аһара нуорматын таһынан тахсыбыт буола ыгылыйыыга тириэрдэр. Ол ыгылыйыы таһынан өссө кинини кыбыстыыга тириэрдэр. Кыбыстыы биллэн турар бу мин кыбыстыы кыбыстыы туруга кэллэҕинэ ол куттал нөҥүө кэлэр. Холобура, дьон миигин туох эрэ диэн саҥарыа диэн, урууларым аймахтарым миигин туох эрэ диэн саныахтара диэн. Аны туран оҕолорбор мин хоччото суох тугу холобуру көрдөрүөм диэн ол онтон куттанар. Ол куттала барыта кыбыстыыга кубулуйар. Ол иһин кыбыстыбыттан сылтаан холобура бэйэтэ кини ону таска таһаарыан баҕарбат. Аны ол кыбыстыбыппыт уруут хаһан эрэ оҕо сылдьан эбэтэр ханнык эрэ эмиэ бэйэтин олоҕун түгэнигэр бэйэтэ эр киһи уонна дьахтар сыһыанын өйдөөбөт кэмигэр, ол аата кыра эрдэҕинэ, кини оннугу алтыһа илик буоллаҕа дии. Ол иһин кыра оҕоҕо барыта наһаа үчүгэй, барыта кэрэ, ийэлээх аҕам диэн наһаа үчүгэйдик саныыр. Ол онтукайыгар бэйэтин сааһа кыра буоллаҕына сыыһа өйдөөн кэбистэҕинэ мөккүһүүнү дьиэ иһигэр мөккүһүүнү сыыһа өйдөөтөҕүнэ бу мииттэн хоччото суох мин бу этиһиини тэрийдим диэн ханыан сөп оҕо бэйэтин буруйданар ол буруйдаммытын кэннэ ол буруй бэйэтигэр хаалан хаалар ол онтукайа үйэтин тухары сылдьыһар дьэ уонна дьиэ кэргэн бу тэринэр кэмнэригэр эр киһини кытта сыһыаннаһар кэмигэр ол хаһан эрэ бэйэтин нөҥүө иҥэриммит туруга буруйу онтукай быһаарыллыбатах буоллаҕа дьэ ол кыраһарыттаҕына ол иһин онтукайын дьэ бу иккиэн сыһыаннаһан бараннар онно дьэ быһаарсары ону кини бэйэтэ өйдөөбөт да буолуон сөп ол иһин буоллаҕына ол буруйдаах курдук состояниены оҥорон. Холобура дьахтар өттүттэн больше мин кыаммаппын диэн өйдөбүлгэ эбэтэр бэйэтин аҕатаҕастанар курдук состояниен ыҥыран киирэн барар. Мин бэйэм тугу эрэ сыыһа оҥоробун. Мин бэйэм тугу эрэ Бэйэтэ да билбэтинэн да, бэйэтэ да билбэтинэн бэйэтин буруйдаах курдук сананар. Холобура буллаҕына ийэ киһи куруук бэйэтин курдук оннук буруйдаах аннар буоллаҕына классика быһыытынан бу кыыһыгар эмиэ оннук баар буолуон сөп. Маны хайдах суох оҥоробут? Ону кини хас биирдии киһи бэйэтигэр ыйытык бэриннэҕинэ, аһара күөмчүлэнэн, аһара ыгылыттан, аһара бэйэтин баҕа санаата айгыраан киирэн бардаҕына, холобура, эдэр кыыс ыал буоллаҕына, бачча оҕолонуом, инник кэргэним маннык үчүгэй буолуо, маннык дьиэҕэ маннык астыам, мин астыырбыттан үөрүө, көтүө диэн иһин биир туох эрэ баҕа санаалаах тахсар буол, бэйэтигэр баар буоллаҕа дьэ. Ол баҕа санаата алдьанан киирэн бардаҕына, кини бэйэтигэр ыйытык бэриниэхтээх. Тоҕо миэхэ маннык буолла? Бу мин тугу сыыһабыный диэн, ол аны ыйытыга буллааны бээтиэр буруйданар курдук буолуохтаах. Ханнык даҕаны дьиэ кэргэн иһигэр сыһыаннаһыы баар буоллаҕына, эн буруйдааххын, эн буруйдааххын, эйиттэн сылтаан маннык буоллум диэн ыйытык туруохтаах дьигинэ. Били нормальная семья буоллаҕына. Онтон буоллаҕына эн буруйдааххын, дьэ эйиттэн сылтаан маннык буоллум диэтэҕинэ, бу кини хаһан эрэ оҕо сааһыгар оннук туруктааҕыттан сылтаан, бэйэтэ били тас көрүҥүнэн физиологический сааһайын биологический улахан буоллаҕа дии. Ол гынан баран бэйэтэ кыра оҕо курдук. Кыра оҕотооҕу кыра оҕо мөккүһүүнү быһаарсарын курдук сыһыаҥҥа сылдьар. Итинник курдук буолар. Онтон дьэ бу манныкка түбэспит кыргыттар бастатан туран тугу өйдүөхтээхтэри, тугу билиэхтээхтэри уонна ким кинилэргэ көмө күүс-уох буолуохтааҕый, дурда-хахха буолуохтааҕый диэн ыйытыгы биһиги билигин бу героинянбытын кытары кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ биир хорсун санаалаах саха кыыһа дьэ бу маннык түгэҥҥэ түбэспитин уонна олоххо буолан ааспыт дьиҥнээх түгэнин ол кэмнэргэ эргийэн бэйэтин историятын билин биһигини битэр кэпсиэҕэ, онон кини студиябытыгар көрсөҕүн. Оля түкүн буолуохтун. Дьэ киирэн олорунан кэбис. Оннуттан Оля бу ханнык түгэҥҥэ эн бу мин эр киһим олоҕум аҥара, сүрэҕим аҥара бу сыһыаммыт бүтүөхтээх эбит диэн өйдөбүлгэ кэлбиккиний? Бу өссө биирдэ ыйытыахха бити звукпут ылбакка хаалбыт эбит. Ханнык түгэҥҥэ сыһыҥҥыт ханнык түгэнигэр эн холобура бу мин чугас киһим миэхэ алдьаныыны айгыратыыны аҕалар эбит диэн өйдөөбүккүнүй уонна бу сыһыан олох бүтэрэр эбиппин диэн түмүккэ кэлбиккин. Балыыһаҕа таммын өйдөөбүтүм. Оҕолорбун ийэбин ханаабытым. Онно олох кырдьык хөп буолуо диэн ханаабытым. Тоҕо диэтэр туох диэн баар. Тулуйар кыаҕым. Тулуйар да кыаҕым суох этэ уонна билигин халҕыы инник буоллаҕына онно-манна түбэстэхпинэ туох эрэ буоллахпына дии. Ийэм онно оҕолорум хайдах буолуохтарай диэн ол оннук санааҕа тиийбитим онно быһаарыммытым диэххэ Ону туохтан оны туохтан хаалаабыккыный дьэ бу хөп биһиги билигин арахсар аҕарастахпытына эрэ болу дьоллоох олох буолуон хөп толору дьоллоох бары түтэн дьоллоох олох болорун хөп диэн өйдөбүл кэлбиккин дии уонна туохтан хаалаабыккыный холобура бу киһи бастаан куттанар диэти эппиппитин курдук куттанар кыбыстыы да баар дьон туох диэҕэй оҕолорум аны оҕолорум толору семьяҕа дьиэ кэргэҥҥэ улаатыахтаахтар диэн эмиэ холобура санаа элбэх киһини тутан олорор дии билигин кыргыттар итини олох сыыһа дии саныыбын сөп ити бүтэһик эппиккин тоҕо диэтэр оҕо уйулҕата дьанар мэлдьи холобур ийэтэ аҕата наары тиһэр буоллахтарына туох эрэ маннык кинилэр кырдыгар кыргыһыы баар буоллаҕына дии бастатан туран онно санаабытым хэп оҕолорбун онно туох литература кинигэ ааҕан киирэн барбытым онно бэйэм бэйэбин кытта үлэлэспитим диэххэ холобура ханнык кинигэлэри ааҕар дьигини туох видеоуроктары көрбүтүм мына ютубка аны кинигэттэн хаҕалаабытым диэн женское счастье диэн кинигэ баар ол онтон хаҕалаабытым хэп онно туох бар Ник Вуйчич кинигэтэ аны күүгү уоҕу биэрэр диэххэ олоххо мотивация аха мотивация биэрэр аха бастатан туран оннуктан хаҕалыахха наада дии саныыбын онно хим биир бэйэҕэр эрэнии начаас кэлбэт Ону бэйэм бэлэм буолуоххун наада. Онно уларыйарга, олоххун уларытарга, чугас дьоҥҥун ханаан дуу, бэйэн олоххун ханаан дуу, хантан эрэ күүс булаҥҥын хамсаныаххын наада дии саныыбын. Онтон бу ити эппит курдук били бастакы тревожнай звоночектар диэн бааллар диэтибит Оннук баар. бэйэтин көрдөрөн киирэн барар дии. Кэм устата бу сылдьыбыккыт тухары диэн. Эйиэхэ оннуктар бааллар тоҕо онно болҕомто уурбакка хаалбыккын ийэн холобура бэйэн түгэҥҥэ. Тоҕо болҕомто уурбакка диэн баһарар буоллахха. Эбэтэр ууру ураҕан били маннык толкуйга сылдьыбытын хайдах этиэн Толкуйга сылдьыбытым даҕаны онтон бу кэлин өйдөөтөхпүнэ эһэп маннык барыта оҕо хаскыттан барар эбит. Тобо мечето каһами Кимиэхэ эрэ наадалаах буолааһын дуу, суолталаах буолааһын дуу диэбит курдук болҕомто көрдөөн. Ол оннук бара турар уонна туох диэххэ маннык сөпсөһөн хаалаҕын инник сыһыаҥҥа. Бырастыы гынан иһэҕин. Бырастыы гынан иһэҕин. Сорохтор уларыталлар понятиелары да. Кини контроллуур, значит миигин таптыыр. Оннук эмиэ бар, оннук эмиэ бар. Кырбыыр ол аата миигин таптыыр. Кини миигин таптыыр, онно мииттэн арахсыан баҕарбат, кини миигин ол Мин киниэхэ наадалаахпын диэн, оннук курдук. Бу аата дьиннэх таптал диэн. Олох сыһай дөбүллэр буолла. Сыһай дөбүллэр. Очоҕуна дьэ бу киһи бэйэтин олоҕун ол биир күн ылла даҕаны кыскан хаҕырахан буоллаа дии бу тем более оҕолор баар буоллахтарына диир дукчалаан ону туохтан хаҕаланарый бу олоххун уларытыы уонна төттөрү били дьолу саргыны баар оҥоруу бастакы хардыылар туоххаларый Бастакы хардыылар оттон бэйэн инники олоххун саныахха наада. Онна туох диэххэ оҕолоргун ханыаххына. Мин бастатан туран оҕолорбун уонна ийэбин ханаабытым хэп. Онна ол кэнниттэн үлэлэһэн киирэн барбытым диэххэ хэп. Мин олохпун кыайан уларытабын диэн санаа киириэхтээх. Өйдөбүл киириэхтээх. Дьахтарга бэйэтигэр. Оннук эрэ санаатаҕына биирдэ тахсыан сөп. Онтон ти олетин хардади били бэйэҕэ убаастыбыл, бэйэҕэ таптал төнүннэрдэхпинэ бу маннык төнүннэрэммин оттон уларыы барбыта диэн ол туохтан хаҕаланар бу күн аайы тугун ыхтаахпын бэйэбин таптыырга уонна бэйэбин убаастыырга холобура Херкилен туран аффирмация тиэхтээхпин дуу эбэтэр нар били массаж салон онно манна дьыхтаахпын дуу элбэх кыс холобура оннук туга хоох була кыаҕа хоох була дии тыһырыгар итинник курдукка хас биирдии кыыска бэйэтигэр ресурстаах иһигэр күүстээх иһэ дьигинэ ону дьахтар күүһэ диэххэ дии дьахтар күүһэ ону таһынан буоллаҕына биһиги оҕо сылдьан дьигинэ барыта наһаа үчүгэй буоллаҕа дии ону умнан иһэбит уонна санаабытыгар өйбүтүгэр санаабытыгар урукку хоччотоһуох түгэннэр эрэ хаалаллар Ол иһин буоллаҕына өйбүт-санаабыт мэйиибит туох эрэ куһаан буолар эрэ хаба сылдьар буолан хаалар. Тоҕо? Тоҕо диэтэххинэ кини оннугу баран быһаарсыан баҕарар дьиҥэ кыайан баҕарар буоллаҕа дии ол гынама кыайбат кыайан бүтэрбэтэх хаһан эрэ. Онтон буоллаҕына кини бэйт бу наһаа үчүгэйдик Оля эттэ бэйэбэр маннык ийэбин оҕобун ханаабытым диэн кини бэйэтигэр ол аата түмүк оҥоһунна мин маннык ырыттахпына бу өссө ыарахан түгэннэр өссө хаҕылынан киирэн олоҕум олох били хоччото суох буолан түгэнэ хоччото өссө маннаар куһаан буолуон сөп буолуон диэн дьэ итинник санаа кэлбитэ диэн кини хаһан эрэ үөрүүнү астыныыны бэйэтин этин нөҥүө этин сиинин өйүн нөҥүө билэр этэ буоллаҕа дии ол иһин онно бараатыр ол эбэтэр була бөттө били хоччото суох түгэннэр бөттө үчүгэй түгэннэр киһи бол оҕо бу мантыкайа дьигинэ үрдүк үчүгэй санаалара ол иһин буоллаҕына онтукайа итинник ыарахан бириэмэҕэ үөһэ таххан биэрдэҕинэ бу кини быыбар оҥоро охсон түргэн оҕустук тахсар. Эчээнэ күүс ылар, иһигэр иһигэр бэйэтин күүһүн ресурсун таһаарар. Уонна бу ситуацияттан мин тахсыахпын сөп мин тахсабын диэн бэйэтигэр эрэл күүһүн. Холобура буллаҕына итинник түгэн наһаа ыарахан түгэннэр хэп хас биирдии киһи ылла даҕаны оннук төһө даҕаны хаста да эттин Дьахталлар обычно хаста да эттин Миэхэ күүс суох, мин хайдах мантан тахсар кыаҕым хайдах да суох дииллэр. Ханна барыахпыный, миэхэ ким да көмөлөспөт. Үп-харчы боппуруоһа хайаан да турар. Хайыр кырыыр, син биир эйиэхэ эккирэттэһии да Оҕобун быдьыам, хайыам, миигин бырастыы Кутталга олорор дьахтар тахсар кыаҕа суох диэххэ сөп да. Куттаммат буоллаҕына, иһин биир ити кини этэрэ, саҥата эрэ буолар, кини иһин биир оннук кыммат диэн оннук өйдөбүл киирэн наада. Очоҕуна күүс ылар. Дьахтар бэйэтигэр иһигэр күүс бэйэтигэр эрэниэхтээх, бэйэтигэр дьонтон көмө көрдүүбүн диэн эмиэ маннык эрэниэхтээх. Туох баар этэ? Биһи вообще биһи обществобытыгар туох диэн бар. Наһаа дьон этиитигэр биһи ыдьабыт. Болҕомто наһаа уурабыт онно. Дьоннор туох Ким эрэ туох эрэ дии. О дьэ кини арахсыбыт барахсан, о дьэ кини кырбаммыт диэтэхтэринэ, о дьэ лучше мин вообще хаҥатта хуох диибэр олоруом, кимиэхэ да кэпсээбэххэ тулуйа-тулуйа олоруом дии хардылар. Бастакы очерет кимиэхэ кэпсиэхтээхпити, тугун ыхтаахпыты. Чугас дьоммутугар, урууларбытыгар, потому что көмүскэтэр дьон нах кыргыттар да, онтон ити ситуацияттан түргэнник тахсыахтарын сөп диэхэ да. Ким да холобур, кимиэхэ да кыын подругам суох буолар буоллаҕына да, урууларым эмиэ хаддара сыһыннара суох буоллар буоллаҕына, оннукка тахсарга, конечно, ыараханнаах. Кини дьахтар бэйэтэ бэйэтигэр ити ситуация хаалар буоллаҕына, кутталга олорор буоллаҕына. Көмө көдьүөхтээх, куттаны уохтаах, көмө көдьүүрүттэн. Аһаҕас буолуохтаах. Аһаҕас буолуохтаах. Онуттан бастатан туран оҕолорун ханыахтаах, тоҕо диэтэххинэ, бу ийэтэ хайдах олоҕун олороруй, ону оҕото түктэр. Ол эбитэр буолан бу маны ити оҕо биллэн турар дьахталларга оҕолоро күндүттэн күндү буоллаҕа дии. Биһи оҕолорбут биһиэхэ наһаа элбэҕи үөрэтэллэр. Күн аайы үөрэтэллэр, ол гынан баран биһи наһаа элбэҕи билэр буоламмыт били истибэппит уонна оттон улахан киһи оруолугар аһара киирэн хааллахпытына төбөбүт тугу ханыырынан баран хааллахпытын сөп бэйэбит ис куппутун истибэппит. Онтон дьэ бу маннык ыарахан түгэннэргэ түбэстэхпитинэ эрэ өйдүүбүт. Аны туран сэ. Ол иһин буоллаҕына эрдэттэн билигин маннык тинэттэхинэ соцсетка сүрдээх элбэх информациялар бөҕө бааллар дии. Холобура, психологическая саморегуляция, психологическая центрдар, психолог кытта үлэлээтэххинэ, коучу кытта үлэлээтэххинэ, трениҥҥэ аһыртаххына, эбэтэр марафоннарга, вебинардарга аһыртаххына диэн сэ. Ол иһин барыта бар диэх. Барыта бар. Ол эрэн буоллаҕына киһи туруга хоччото суох буоллаҕына, ол маннык баар, итинник баар диэтэххинэ, истибэт кини. Тоҕо диэтэххинэ, кини ол туругар иһигэр илдьэр, бэлэмэ суох. Ол иһин оннук киһини көрдөхпүтүнэ, ким баҕар бу маннык буола турар эбит диэн сырайга баллачча хайдах баарынан эттэхпитинэ биирдэ өйдүүр. Онтон хайдах эрэ аа итинник эбит аа чэ кытаат тулуйун диэтэхпитинэ аа ол аата мин тулуйуохтаах эбиппин диэн дьэ эмиэ оннук эмиэ ол санааҕа эмиэ түһүөн сөп э Ол иһин хас биирдии киһи олоҕор ыараханы түбэстэҕинэ кини олоҕор элбэх баай маннык туохтар кэлэллэр. Подсказка Подсказка курдук сэрэтиилэр, суоллар кэлэллэр. Холобура, наһаа үчүгэй олохтоох чүөчэ уонна били куруук хоччотоһуо ханаатын түһэрэн баран хомойо сылдьар чүөчэ олоҕун кини бэйэтэ бу туругун маннык туох чаххаһабый бэлэм буоллаҕына дьэ айакка мин маннык тулуйар кыаҕым суох сөп буолуо хантан эрэ тугу эрэ таһаарыахтаахпын диэтэҕинэ кини маны көрө түһэр он ол дьэ көрөн баран а мин олохпор эмиэ маннык буолуон сөп эбит диэн эбэтэр бу өй киирэр онтон суолу биирдэ көрөр потому что суол куруутун бар ол суолу көрбөт бэйэтэ иһигэр бэлэмэ хабыллан хаалар эбит дии куйаарбыт дьигинэ бартын биэрэр буоллаҕа дии бартын биэрэр тугу барытын үчүгэйдик олор диэн ол гынан баран биһи эмоциональное состояние уонна эмоциональный интеллектпит хайдыбатах буоллаҕына күнү быһа ол иһигэр сылдьабыт. Ол кутталбытыгар, куппутугар бэптир. Иһирдьэ киирэн хаалабыт уонна дьонно хаста сылы быһа сүрбэччэ отучча сылы быһа депрессивный состояние сылдьабыт оннук. Уонна олох барыта оннук буолуохтаах эбит дии саныыбыт уонна да оннук кутталга батталга кутталга батталга дьахталлар элбэхтэр сылы сылынан өр баҕайы вообще всю жизнь олоруохтарын сөп дии. Дьэ онтон ити биһиги бу домашний насилие ол эбэтэр бу дьиэ иһигэр буолар чугас дьону кытары буолар араас ыарахан ситуацияларга бу психология ол эбэтэр уйулҕа өттүттэн көрдөхпүтүнэ онно эксперттэр санааларын иһиттэхпитинэ итинник билигин биһиги кэпсэтиибитигэр юрист уонна медиатор Сандаара Кулаковская кыттыһар. Онон дьэ биһиги Сандаарабытын, биэриибит дьүөгэтин, коллегабытын диэххэ бу биэриигэ ыҥырабыт. Үтүө күнүнэн Сандаара. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу саҥа сезоҥҥа күөх сайыммыт ааспытын кэнниттэн биһиги саҥа сезоммутун саҕалаатыбыт уонна бастакы биэриилэрбитин биир маннык уустук оҕус темаҕа сыһыарарга анаатыбыт. Тоҕо диэтэххэ, ото бу көрөөччүлэрбит көрдөһүүлэрин диэххэ. Онон эн бу темаҕа туох этэрдээххиний? Юрист быһыытынан Чахчы даҕаны, Николь, олох ыарахан темаҕа кэпсэтэр буоллубут. Ол эрээри олоххо баар суол биһи ону аһаҕастык ырытар биһиги бэһэнэспит буоллаҕа дии. Оннук буоллаҕа. Мин бэйэм юрист буоларым быһыытынан сокуонтан хаалыбын. Оннук. Сокуон этэринэн овсянан олох балачча этэбин илиинэн киирии диэн. Дьиэ кэргэҥҥэ илиинэн киирии туһунан кэпсэтэбит. Илиинэн киирии араастара бааллар. Холобура сокуон этэринэн бу административный кодекса, кодекс об административных правонарушениях диэн нуччалыы буолар, онон нуччалыы кылгаттым. Алта биир биир ыстатыйатыгар дьарыйыы диэн баар буолар. Дьарыйыы диэн олата туох да суолу хаалларбакка эрэ холобура төрөппүт да киһи оҕотун кэтэххэ биэриитэ дьарыйыы буолар ээ. Биһиги ону төрөппүттэр эмиэ өйдүөхпүтүн наада. Оҕону иитии туһунан эмиэ ити онно эмиэ киирсэр. Тоҕо диэтэххэ, оҕону тылынан иитии, оҕону холобурунан иитии диэн баар буолла дии. Оҕону илиинэн иитии диэн бу ыстырааптанар сокуонунан бобуллар быһыы буолан турар бүгүҥҥү күнүнэн. Сөп. Онон оннук Антон Булана көһөн истэххэ уголовнай кодексаҕа холуобунай кодексаҕа сахалыы эттэххэ дии. Эмсэҕэлээһин ыстатыйата баар, 115 ыстатыйа. Эмсэҕэлээһин диэн ол эмиэ суолу хаалларыыта суох, бу эмиэ ол э суолу хаалларыылаах буолуон сөп, ол эрээри били киһи этэ кыратык эмсэҕэлиирин эмсэҕэлиирин туһунан бу статья. Бу сокуонунан холобура бу манна эппиэккэ тардыллыбыт киһи судимый диэн буолар. Судимостаах киһи буолар 115 статьяҕа. Онто 116 статья буоллаҕына кырбааһын диэн бар, побои диэн. Побои диэн Ото киһи улаханнык кэпсии да барбат буолла дии. Бу икки сылга тиийэ хаайыыга барыахха бу побои иһин. 116.1 ыстатыйа дьарыйыы хаһан эрэ бу дьарыйыыга эппиэккэ тардыллыбыт киһи иккистээн бу кырбааһыҥҥа тардыллыыта. Ота хаста эмитэ буоллаҕа дии. Хаста эмитэ буоллаҕына 116 бу маннык точка биир диэҥҥэ эппиэккэ тардыллар. 117 статья диэн баар олохтааны муҥнааһын диэн, нучалыты истязание диэн. Хотору-хотору киһини эрэйдиир, илиинэн киирэр, кырбыыр бу түгэннэригэр маннык сокуон этэн турар. Оттон туох диэххиний? Мин былаана бу сокуону кэпсээтим. Ол эрээри били аҥардас сокуонунан киһи манна хааччахтанан хаалбакка эрэ иһин бир бэйэм Эйиэхэ төһө маннык дьон кэлээччиний? Бу миэхэ маннык Мин түгэн бэйэм буолла гражданскай дьыаланан дьарыктанар юриспин сөп. Ол да буоттун иһин дьон бэйэтэ иһин биир олох кэпсээмэн, этимэн дии турбутун үрдүнэн кэлэ тураннар кэпсээччилэр. Араас бу холобурдары этэн көрүөм сөп. Биир ийэ кэлэ сылдьыбыта. Кыыс оҕолоох үһү онтукатын таптаан улаатыннарбыт, кыыһа ыал буолбут, оҕоломмут, бэйэтэ туспа олорбут. Ол эрээри кыыһа сурук суруйан баран биир күн бэйэтигэр тиийэн кэбиспит. Кэргэнэ куруутун кинини бу муҥнуур эбит. Олох куруутун муҥнуур маннык олоххо кыайан олоруохпун, онон олохтон туоруһукпун диэн ийэтигэр сурук хаалларан баран олохтон туораабыт. Холобура оннук түбэлтэлэр бааллар. Олох олох хомолтолоох түбэлтэлэр. Биир түбэлтэҕэ өссө холобура хат сылдьар кэргэнин, хаһыс тоҕутунан хат сылдьар кэргэнин эр киһи дьиэтигэр хаайан баран төлөпүөнүн бартын быдьаан баран электрошокерынан уотунан оҕустара-оҕустара кырбыыр эбит. Ол ону аймахтара буланнар, билэннэр, олох куоттараннар быһаабыттар этэ. Бу чугас дьон оччоҕуна киниэхэ күүс-уох биэр Оннук курдук. Көмөлтө уонна дурда-хахха Оннук буоллахтара буолла. Ол иһин биһи полиция диэн, полиция органнара бу биһи бырааппытын харыстыыр органнарбытыгар улахан эрэлбит олус улахан. Сорох түгэҥҥэ дьон кэпсээччи бу кэргэннилэр иһигэр буолбут түбэлтэни дьэ полиция чэ иһи эмиэ кыырсан эрэҕит диэннэр улаханнык бу заявлениеҕа болҕомтолооччулара хуа заявлениены хоччо били чэ этиһэн бүтүҥүн диэчилэр Маннык түгэҥҥэ киһи тугу Тоҕо диэтэҕинэ заявление хоруйан баран, онтон эйлэһэн баран заявлениеларын төттөрү ылаллар. Оннук оннук эмиэ оннук эмиэ үксүн буолааччы. Оннотон дьон биһи сахалар били ойордаах куобах охтубат диэбиттэринии дьонноох киһи тутайбат. Хайаан даҕаны аймахтарбытын, чугас дьоммутун, убайдарбытын, аҕаларбытын, ийэлэрбитин, дьоммутун бу чугас тутуохтаах булахпыт. Кинилэр эмиэ билиэхтээхтэр ол тугу, ол түгэни. Онтон өссө холобур кэпсиирдээхпин. Холобурдаахпын, онтукан буолана холобура бу маннык ылабын сөп. Олох боростуойду кэпсиибин дьон өйдүүрүн курдук гына Уйбаан диэн баар, хэп. Уонна биир киһи баар. Киэсэ диэн, холобура, Киэсэ, хэп. Бу Уйбаан түөрдүн чэлээҕэр киһи үлэлээх, хуоппарынан холобура үлэлиир. Холобур бу, улахха хуох ситуация, хэп. Хуоппарынан үлэлиир, үлэтигэр ким да кинини улаханнык хайаабат, хаҥата-иҥэтэ хуох үчүгэй баа уолчаан курдук сылдьар, сылдьар. Дьиэтигэр үлэлээн бүтэн баран кэлэр, кэргэнэ ас асастаан тоһуйар аһатын кэргэнин кытта кэпсэтэллэр, хайыыллар, онтон кэргэнин кытта тоҕо эн маны гыннын, тоҕо маннык гынан байсан кирэн барар. Байсан кирэн барар, күрүчөктэһэн кирэн барар, араастаан ыйытан кирэн барар, тоҕо эн мии маннык көрдүн, тоҕо маннык гыммыккыный, тоҕо хаайатын диэн баран кухнятын аанын саптан баран кэргэнигэр илиитинэн киирэр. Суох хааларбак курдук гына араас киһи көрбөт сирдэригэр бу көҕөрдөр бу эн оннук гыныма, маннык гыныма диэн уонна дьоҥҥо таххан баран үчүгэй баа киһи буолан баран сылдьар. Оннук киһи бар. Бу нууччалыы маннык түгэни тиран диэн Тиран диэн ааттыахха, муҥнааччы диэн, сахалыыта. Киэсэ бар, холобура 35-тээх уол бу кыра хамнастаах үлэҕэ үлэлиир, үлэлиир хасырыта киһээҥҥи дьиэтигэр кэлэр ары биир бээтинсэ күн пиибэлээбит табаарыстарын кытта пиибэлээн баран дьиэтигэр хойутаан кэлэр ону кэргэнэ киллэрбэт. Аха, күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ билигин кылгас рекламнай тохтобул, ол кэннэ бу Сандара Кулаковская икки олоххоттон буолуон сөптөөх буола да турар көрсөр холобурдара аҕалбыттарын көрүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Бириэмэҕэ Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр кэрэ кистэлэҥэ биэригэ биһиги бүгүн көрөөччүлэрбит көрдөһүүлэринэн ураты, ото олохтоох уонна элбэх уустуктардаах теманы талан ыла ол тула талан ыламмыт, ол тула кэпсэтэ олоробут. Ол курдук домашнее насилие ол эбэтэр бу дьиэ иһигэр буолар, дьиэ кэргэн иһигэр буолар араас ыарахан түгэннэртэн биир эмэ киһи эмсэҕэлээһинин биһиги бүгүн ырыта олоробут араас өттүттэн. Ол курдук биэрибит маҥнайгы чааһыгар бу психологтары кытары, уйулҕа үөрэтээччилэрин кытары биһиги героинябыт Оля кэпсээнин ырыппыппыт. араас өттүттэн көрбүппүт уонна тон буолар буолар түгэҥҥэ киһи хайдах тугу гынан гыныахтааҕын психология өттүттэн көрбүппүт диэн билигин бу реклама иннигэр юрист Сандара Кулаковская олоххо бу буолуон сөптөөх холобурдары ырытыыга арахсан хаалбыт онон билигин ону Сандара салҕыаҕа. Отон кэпсээн испитим курдук бу маҥнайгы холобурбутун кэпсээтим. Муҥнааһын тиран бу Уйбаан холобура дии. Быһыытын көрдөрдүбүт. Онтон киэсэ холобура бу эттим. Табаарыстан кытта бээтинсэ күн пиибэлээн кэбиспит, үлэлээбит хаччытын бараан кэбиспит, дьиэтигэр кэлбитэ кэргэнэ ааны арыйбат. Ааны арыйбат, ааттаһыннаран ааттаһыннаран баран нэһиилэ ааны арыйан дьиэтигэр киирэр. Киирэн баран хоһугар киирэн сыттаҕына кэргэнэ кэлэн айдаарар. Тоҕо хаччыгын баратын, тоҕо испиккини, тоҕо арыгыһыккыный, тоҕо маннык гыннын диэн баран дьахтар байсан киирэн барар. Байсан киирэн барар, дьэ бүт бүт диэн баран эр киһи атын хоско барар. Оо, хайдах буоллун диэн баран араас ыарахан ыйааһыннаах туохтарынан малынан салынан охсуллуу тыҥырахтыыр кымыстаан киирэн барар, үөҕэн быдьардык үөҕэн киирэн барар. Онно эр киһи дьэ олох тулуйбакка хатан бүт бүт дии хатаан баран илиитин эрийэн киирэн барар, бүт эрэ диэн илиитин тохтотоор, илиитин эрийэ, илиитин көҕөрдөр. Онтон дьэ олох дьахтар кыайан уоскуйбатаҕыттан ылан садьыйан кэбиһэр. Илиитинэн садьыйан кэбиһэр, ону илиитигэр сирэйигэр холобура бу көҕөрдүү үөскээн хаалар. Бу дьэ сүөһү миигин олох кырбаата диэн буолан тахсар. Бу киһи илиитинэн киирдэ диэн буолан тахсар. Бу икки араас түбэлтэлэр араастан хааланаллар, эрээри түмүктэрэ биир. Дьахтар киһи бу этинэн-хаанынан хотторор киһи эмсэҕэлиир. Ол эрээри тус-туспа бу түбэлтэлэр буолан араас араас иһэ исэтте араас манна байсар киһи бар дии байсар күрүчүөктэһэр бэйэтэ кыынныыр киһи бар кыынныыр киһи де ол онно дьахтар киһи кыынныыр киһи буолумуон наада диэн мин мин бэйэм олоххо уолпуппунан дьону дьон сэргэ олоҕунан ырытан көрүүбүнэн сылыктаан көрүүбүнэн инньэ диэн этиэхпин баҕарабын холобура дьахтар киһи бэйэтэ туох бар этэринэн хөптөөхтүк быһыыланабын мин кэргэн быһыытынан хөптөөхтүк быһыыланабын бартын хөпкө оҥоробун Ол да үрдүнэн илиинэн киирии, кырбааһын, эмсэҕэлээһин баар буоллаҕына, кырдьык дьалты бу киһиттэн туора барыахха наада, бу олоҕу тохтотуохха наада, сыһыаны тохтотуохха наада. Тоҕо диэтэххэ, кырдьык эмсэҕэлээн хаалыахха сөп, киһи олоҕо да быстан хаалыан сөп, инбэлиит буолуохха сөп, бу олох даҕаны сэрэхтээх буолан тахсар. Онон бастакы уочарат бу хайдах да түгэҥҥэ сөп, холобура бу икки холобурга көрбүппүтүнэн даҕаны ханнык да түгэҥҥэ илиитин көтөхпүт киһин бир отоһоконун иннигэр эппиэтэхтээх буолуо. Биллэн турар, ол да үрдүнэн, бұл эрэр биһи дьахтары бу эр киһини дьэ кэлэн көмүскүү турар эр киһи илиитин көтөҕүөн сөп эбит кыынньаатахха диэн этэр турар буолбатахпын. Мин биллэн турар, туох да буолтун иһин эр киһи бэйэтэ биһиэхэ оҥоһуута дурда-хахха буолар киһи, эр киһи бастатан туран киэҥ көҕүстээх буолуохтаах. Дьал эр киһи барытын тулуйуохтаах, ол эрээри сыһыаҥҥа хас биирдии киһи дьахтар даҕаны, эр киһи даҕаны бэйэтэ сөпкө быһыыланыахтаах. Дьиэ кэргэн иһигэр илии көтөҕүү диэн дьахтар да өттүттэн, эр да киһи өттүттэн, төрөппүт да өттүттэн оҕоҕо суох буолуохтаах диэн мин сокуон быһыытынан этэбин. Иннэ барыта эппиэттиэхтээхтэр. Холобура, Дьэ, ити курдук оттон биир боппуруос араас өттүттэн көрдөххө, кыдьык отто олоххо араас буолар. Киһи барыта эмиэ бэйэтэ араас-араас диэххэ сөп уонна биһиги бүгүн бу уйулҕа үөрэтээччилэр баалларынан туһанан отто бу маннык икки холобуру эһи холобура туох диэн этиэххэ этэй? Бу икки олох араас түгэннэри көрөн Инник түгэннээх клиеннэр кэлээччилэр, холобур дьахтар кэлэн баран этэр. Оо, дьэ миигин кырбаатылар, наһаа күүскэ бу киэһэ и он ровно бу юристпыт кэпсээбитин курдук оннук ситуация. Дьахтар бэйэтэ саҕалыыр, бэйэтэ бэйэтэ тиран диэххэ сөп. Тоҕо оннук буолар иккини бу туох ханааттан? Отон эр киһитин көннөрүөн баҕарар оннук күүһүнэн. Үчүгэйгэ тардаары. Уонна мин элбэх бырааптаахпын диэхэнэр эр киһиттэн. Тоҕо диэтэххинэ, кини миин охсуохтаах, онтон мин кинини охсуохтаахпын диэн курдук понятиелаах буолар да. Ол эмиэ сыыһа, потому что оннук ситуацияҕа, ол совсем атын ситуация, Оля ситуацияттан холобур да, оннукка наоборот хардара дьахтаты атыннык өйдөтөн биэриэххэ наада да, что эр киһини сыналыахтаах, эр киһиэхэ үчүгэйдик сыһаннаһыахтаах, эр киһини бэйэтэ провокациялыахтаах диэн. Ол атын Ол атын олох ситуация. Ото туох чын доруобай сыһыаннаһыы итинник түгэннэри олох таһаарбат. Хеп онтон Оччоҕуна маннык диэн ыйытыы бирэ. Доруобай сыһыан диэн тугуй бу? Хайа да өттүттэн туох да тэҥнэр күөмчүлээһин, күһүлээһин суох, туох туох эр баар дьахтар уонна эр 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 киһи уонна дьахтар сыһыаннарын бэйэлэрин ыккардыларыгар сыһыаннарыгар тэҥ. Убаастабыл баар ытыктабыл баар буолуохтаах. Ол ытыктабылы бу эдэр ыаллар хантан ылалларый? Төрөппүттэриттэн эрэ ылаллар. Хеп. Холобура үөһэ эмиэ хуох буоллаҕына кинилэр хантан ону билиэхтэрэй. Эбэтэр кини бэйэтин олоҕун бу хас көлүөнэ кэллээн айы көлүөнэбит сыһыаннара олох уларыйа турар. Хеп. Холобура урукку көлүөнэ хаалан хаалан баран билигин кэлэн эмиэ үлэлээбэт. Оннук турук. Хеп. Ол иһин буоллаҕына билигин буолну элбэх эмиэ информация боҕо баар. Онтон эмиэ кинилэртэн эмиэ көрөр холобура. Хеп. А маннык кымытыар маннык эбит диэн бэйэтигэр үтүктэн киирэн барар. Холобура буллаҕына итини ити уголовнай дьыалаҕа тиийиэҕэр дылы олох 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 кэһиллибит кэһиллибит сыһыаннар буолаллар буоллаҕа дии. Ол аата аһара тулуйа хатаа хатаа хатаан баран тахсан ыксаан уголовнайданар буоллаҕа дии. Бу хантан эрэ көмө баар буоллун диэн уголовнайга тиийэр, онтон биирдэ тохтуур эрэ кыахтаах. Онтон доруобай сыһыаҥҥа киһи бэйэтин кытта сыһыаннаһарыгар инникиттэн билэр. Бу киһин критикэлиир эйиннээр ордук кимир атыны критикэлиир буоллаҕына, ол аата кини тугуй бээтиэр эмиэ хочотоһуох туруктар бааллар. Ол аата эйигин эмиэ критикэлиэн сөп буоллаҕа дии. Ол иһин ханнык баар сыһыан саҕаланыар ыллым холбостум диэн билин токкуй суох буолуохтаах. Бу киһини кытта мин инникибэр тугу оҥостобун уонна бу киһини кытта оҕолоннохпуна мин бу киһиттэн оҕолорбор туохха тириэрдэбин диэн буолуохтаах. Доруобай киһи токкуйа ыал буолааһына диэн. Иккиэн тугура ол аата тоҕо ыал буолаллар? Бу киниэхэ дьахтарга эр киһиэхэ суох туруга суох күүһэ. Эр киһиэхэ дьахтар киниэхэ баара суох. Холобура биирэ биирэ сытыы, биирэ бытаан да, биирэ биирэ кытаанах, биирэ сымнаҕас. Ону иккиэн холбооннор дьэ манна хайыннараннар бара туруохтаахтар буоллаҕа дии. Бүтэһигэр ол холбооннор онтуктарын сыһыаннарын бэйэ-бэйэлэрин ытыктастахтарына бастакыттан. Ол аата мин киниэхэ үчүгэйи оҥоробун диэн. Бардаҕына оччоҕо кинилэр ханнык да сыыһалаахтарын иһин бырастыы гынаннар, бэйэ-бэйэлэрин бырастыы гынсаннар бара тураллар буоллаҕа дии. Онтон дьэ ол доруобуйата бу неполноценный диэххэ дии. Оччото сыһыаннар бааллара билигин аны туох курдук сыапаш туох этэ тархана турар, олох күүскэ тархана турар. Тоҕо диэтэххинэ, киинэҕэ хоччотоһуох, каналлар хоччотоһуохтар, истэриҥ барыта ийэҥ ду аҕаҥ ду эбэтэр көстөр дьонун бары киһини барытын үөҕэ сылдьаллар, тугура гыммыттарыгар бээлэрэ буруйдара суох, ким эрэ буруйдаах, итинник курдук барыта бара турар. Ол иһин олох бу итинник түгэҥҥэ тиийэргэ бастакыттан өйдөөн-санаан тэриниэхтээхпит дии саныыбын. Тапталы кытта обязательно убаастабыл бар буолта. Убаастабыл дьиҥинэн боростуой баай тыл курдук дии. Эн мин убаастыгын убаастыыбын аха диye көрдүк да. Ол гынан баран убаастабыл хантан кэлэрий? Ис хоһоонноох оҕус өйдөбүл баһалаах. Иһиттэн кэл, искиттэн. Киһи бэйэтэ бэйэтин убаастыыр буоллаҕына, өчөҕүнэ атын киһини убаастыан сөп. Киһи бэйэтигэр куһаҕаннык сыһанар, бэйэтин критикалыыр, мин куһаҕаммын, мин кыраһыбай суохпун, мин хайда эрэ тугу эрэ сыыһа гынабын, постоянно бэйэтин бурданар, бэйэтин аллараа баттанар киһи буоллаҕына, атын дьону эмиэ постоянно критикалыыр. Холобур, бэйэлэригэр үчүгэйдик сыһаннар дьоннор атын дьону критикалаабаттар. Төһө да куһаҕан киһи буолбутун ичэ хырытын Киниэхэ иһин биир үчүгэйин эрэ көрөллөр. Үчүгэйин эрэ көрөллөр. Ол иһин барыта тутулуктаах киһи бэйэтиттэн сыһанныгар. Бэйэтин сыһаныттан. Онтон бу хокуон тематыгар эргилиннэххэ Сандаара билигин бу биһи дойду үрдүнэн элбэх общественник, көтүтү блогердар игин көҕүлээһиннэринэн бу домашнее насилие туһунан сокуон ылынарга хамсааһын хаҕаланна диэн этэр тустааҕа буолуо. Тоҕо диэтэххэ бу холобура Александра Митрошина диэн биллиилээх блогер, уонтан тахса миллионнаах подписчиктаах блогер «Я не хотела умирать» диэн флешмобугар олус элбэх киһи кыттыыны ылбыта, атын дойду атын дойдулар холобура кыттыспыттара да кыргыттара, дьахталлара кыттыһан бэйэлэрин санааларын эппиттэрэ. Уонна Алена Попова диэн общественный деятель эмиэ билигин элбэх холобура санаа кэпсэтии таһаара сылдьар дии, бу маннык хокуон наада диэн. Ону бу маннык хокуон ылылыннаҕына, то биһиги көмүскэлбит күүһүрүө дуо диэн мин ыйытык туруорукмарым. Кыргыттар дьахталлар. Көмүскэл күүһүрүөн сөп дии саныыбын. Ото ол сокуон буолна билигин сокуон суох диэн буолбата дьон ону сыһа өйдүүр. Билигин сокуон суох диэн. Сокуон бу турар. Бу бааллар. Үлэлиир сокуон барыта бар. Ол эрээри о профилактике домашнего насилия диэн сокуон оҕото бу манныкка тиийбэт гына тиийбэт гына эрдэттэн диэн сыһыаны сыһыаны хардары гынан маннык хамсатан биэрээһин диэн курдук. Ол миһана бар илдьиритэ маннык сиһилии ырытыы курдук буолар буолаа дии. Ол хаһан даҕаны куһаан оҥоро уһуоҕа, эбии үчүгэй буолуон сөп. Ол эрээри билигин сокуон суох дииллэр олохто сыыһа. Сокуон билиҥҥи туругунан баар. Ити Биһи билбэт буолуохпутун сөп. Сокуону туруорсар холобура иитэ мантан хаҕаламмыт эбит. Бу маннык түгэҥҥэ кэргэниттэн игин кырбаммыт холобура дьахтар полиция ыҥырдаҕына бу Чэ, дьиэһинээҕи кэпсэтиигиттэн баран хайдара билэ маннык илии таһынан хоҕус сыһыаннаһаллар эбит уонна үксүгэр ыстыраап эрэ холобура биэрэн баран ыытан кэбиһиэхтэрин сөп эбит. 5 мөһөөх эбэтэр тыһыынча муҥутаан 2 тыһыынча диэн эппиттэр. Ону бу маннык түгэнэ чоҕуна туһуох оҥоруон сөп буолла маннык сокуон ылыннаҕына. Маннык сокуон оттон хуох ол. Накаастабылын бу сокуоҥҥа холобур уларытыы киириэн сөп. Арыычча улаатыннарыы, арыычча күүһүрдүү, Эппиэтинэһи үрдэтии. эппиэтинэһин үрдэтии уонна арыычча элбэтэн биэртэн сөп буолар сиһилии ырытыытын. Бу холобура побой диэн кырбааһын уонна накаастанар манан-манан диэн арыычча хобдо хоҕус диэххэ чиһилэттэххэ, онтукатын арыычча сиһилии ырытан биэрдэххэ эмиэ ордук буолуо диэн сыһыаҥҥа. Холобура оччо элбэх бу биллэн турар түгэн баарыгар. Онтон Оля эн түгэҥҥэр эйиэхэ саамай көмүскэл уонна күүс-уох биэрэр дурда-хахха дьон кимнээх эттэрий холобура? Миэхэ ийэм этэ, онно оҕолорум. Очо ийэҕэр олох аһаҕастык этэн, кэпсээн бу маннык-маннык диэн этэр буоллаҕын Бастаан куттанар этим. Тоҕо диэтэр ийэм өйдүү суоҕа гын диэммин. Ол гынан баран ийэ иһин биир оҕотун чувствуйдуур эбит. Туох эрэ буола сылдьар диэн. Хэрэйэр этим диир ийэм. Ол гынан баран харахха эппэт эбит. Вот, оннук курдук онно бу Сандаара Шубатик кэпсээтэ дии закону. Ону буллаана холобур ити милиция полиция наадыйбат түгэнигэр да милиция наадыйбат түгэнигэр мин холобур туох диэн ыйытыылаахпын Сандаараҕа холобур мин ханна көмүскэтиэхпин сөбүй холобур мин да буолбакка холобур оннук кыргыттар бааллара буолуо дии милиция холобур наадыйбат түгэнигэр дии ити өпкэттин туох диэн иһин биир онтон эйэлэһиэхтэрэ иһин биир хайыахтара диэннэр улахаҥҥа болҕомтоҕо уурбаттар ол түгэнигэр хайдах гынабытый прокуратура бар холобура полицияны хонтуруоллуур сыыһа барбатын диэн курдук гына көрөр-истэр прокуратура бар. Прокуратураҕа эбии хоруйуохха наада. Бу бачча чыһылааҕа маннык буолбутун мин сайабылыанньа хоруйбутум үрдүнэн бу тохтоон үлэ барбата, миэрэ ылылмалта диэн хоруйдахха прокуратура хонтуруоллаан полицияҕа этиэн сөп. Эппиэтинэһи Оннук онтон иккис холобур баар һэр. Холобур билэр кыргыттарым маннык түбэлтэ буола сылдьыбыта. Ол уже арахсан бараннар киһи кэлэн тохтоххабый Олох эйигин кэлэ турар кэлэ турар кэлэ турар кэлэ турар хордуур хэп ол түгэҥҥэ холобур киминэн көмүскэниэхпин хөбүй диэн убайым аҕам бырааттарым мин суох буоллахтарына ол түгэҥҥэ хайдах буолуохха хөбүй Оннукка бу хата бу маннык түгэннэргэ сокуон холобура суох. Америка холбоһуктаах штаттарыгар холобура оннук араас дойдуларга да Америкаҕа буолбакка закон о защите ди олох бу Жүз төрт дойдуга аха маннык сокуон баар эбит. Чугаһаабатын диэн хайаабатын мен була холобур хастыннык түбэлтэҕэ түбэһэ сылдьыбытым дьон кэпсээбиттэрин истэ сылдьыбытым бүтүн дьиэ кэргэни хордуур дьоннор бааллар эбит. Бүтүн дьиэ кэргэни балтыларын, эдьиийдэрин, ийэлэрин кэлэн хордуур Сэнээһин биир көрүҥэ. Оннук гыналлар баар буолаллар. Оннук түгэҥҥэ тун Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу бүгүн олус уустук теманы ыламын кэпсэлэробут, онон халхыытын реклама кэнниттэн көрүөхпүт, билигин кылгас тохтобул. Саҥа кыттыспыт көрөөччүлэрбитигэр үүммүт үтүө күн буолуохтун биһиги бүгүн кэрэ кистэлэҥэ биэриигэ дьэ биир кэрэ аҥардары, дьахталлары, кыргыттары, онно тупсайан элбэх дьиэ кэргэни Россия элбэх олохтооҕун статистика көрдөрөрүнэн бу кыһалҕатын талан булан ламмыт кэпсэтэ сылдьабыт. Ол курдук домашнее насилие, ол эбэтэр дьиэ кэргэн иһигэр чугас дьону кытары сатаспат түгэҥҥэ ким эмэ эмсэҕэлээһинэ буолар сөп. Бу рекламаҕа барыахпыт иннинэ биһиги уйулҕа үөрэтээччилэрин, юриһи кытары бу араас өттүттэн, психология өттүттэн уонна сокуон өттүттэн ким хайдах эппиэтинэһи сүгэрин уонна хайдах туохха эриниэхтээҕин туһунан кэпсэппиппит. Билигин биһиэхэ студиябытыгар бу кэпсэтиигэ кыттыһар ыччакка уонна дьиэ кэргэҥҥэ социально-психологическай көмө сулууспатын мобильно-кризисный психолог Алена Андреева. Алена Түкүн болуохтун. Дьээн бу республика үрдүнэн үлэлиир бас-көс биир биһиэхэ көмүскэл уонна харысхал буолар тэрилтэ киһитэ буолаҕын. Онон дьэ тэрилтэн туһунан кэпсиэххэ бу улуустан биһигини көрөр кыргыттар, дьахталлар бу маннык көмөҕө наадыйбыт түгэннэригэр эһиэхэ хайдах тиийэн туох көмөнү ылыахтарын сөбүй? Биһи тэрилтэбит 2000 сыллаахха Саха Республикатын ыччат политикатыгар министерствотын иһинэн нэһилиэнньэҕэ көмө оҥорор киин быһыытынан тэриллибитэ. Билигин номнуо кииммит уже 19 улууска уонна Дьокуускай куоракка үлэлии турар. Республиканы бүтүннүү хабар. Республиканы бүтүннүү хабар. Хара маҥнайгыттан хас биирдии киһи психолог көмөтүн ылыахтаах, онтуга доступнай буолуохтаах. Ол курдук Ол аата ыарахан эрэ түгэҥҥэ түбэспит буолбакка, осайынан личность диэххэ дии, общество олохтооҕо, биһиги республикабыт олохтооҕо маннык босхо көмөнү ылар кыахтаах. Ханнык баар түгэҥҥэ? Наһаа үчүгэй. Кыһалҕаннан эрэ буолбакка, бу дьоммут сэргэбит ати эппиккит курдук бэйэтилэрин сайыннарарылар, эбии эбии билии ылаарылар, сөптөөх идэлин талаарылар эмиэ сыртаран кэлэллэр. Ол курдук республикабыт бу хатаан кэлбэт дьоҥҥо Туохтан эрэ кыбыстан, туохтан эрэ толлор түгэннэригэр кииммит иһинэн республикатааҕы телефон доверие үлэлиир. Сөп. Ону бу телефон доверие күнүстэри түүннэри босхо хас биирдии маннык кыһалҕаҕа түбэспит киһи бэйэтэ эрийэн сөптөөх көмөнү ылыан сөп. Онно ким эппиэттэри? Идэтийби психолог. Психологтар онно бу үрдүк үөрэхтээх эмиэ опыттаах психологтар үлэлииллэр. Ону буоллаҕына биһиги нүөмэрин этиэххэ 8 8 135 биоһун диэн, ол эбэтэр бу психологическай киин сайтыгар эмиэ киирэн көрүөхтэрин сөп дии. Сайт центр тирелээх якт.ру диэн сайтка. Ону таһынан бу балаҕан ыйын төрдүс күнүгэр 2014 сыллаахха бу кииммит иһинэн отдел мобильной кризисной службы диэн арыллыбыта. Бу кэнники бириэмэҕэ хомойуох иһин бу оҕо хаҕыс быһыыга-майгыга араас дьаллыктарга сиэртибэ буолара наһаа элбээтэ. Ону өйдөөн туран бу ыччат кинилэргэ көмө буоларга кинилэргэ көмө буоларга диэн тэриллибитэ. Сүрүн суола соруга диэн бу сокуоннай саастарын ситэлик оҕолорго хаҕыс быһыыга-майгыга түбэспит түгэннэригэр оҕоҕо уонна дьиэ кэргэҥҥэ көмө буолар көмө буолар диэн нууччалыы эттэххинэ комплексная оперативная помощь диэн ол ата комплексная диэн манна психологическай үлэни эрэ көмөнү эрэ буолбакка юридическай социальнай көмөнү бу оҕо уонна дьиэ кэргэн эмиэ ылар дьэ сөптөөх чоҕун эмиэрэ сөптөөх дьайыыны киһи били түргэнник билэ охсон, көрө охсон ылыныан сөп буоллаа дии бэйэтин түгэнигэр. Онтон бу биһи бүгүҥҥү темабытыгар сыһыаран эттэххэ, дьахталлар, кыргыттар бу маннык боппуруоһунан эһиэхэ төһө холобура эрийэн кэлэллэрий, төһө сыантаттаргытыр сылдьалларый улуустарга? Онтон бу республика үрдүнэн туох баар филиалбытын ылан туран эттэххинэ, сыл аайы сүүстэн тахса запрос киирэ турар. Аха, хеттон быраһыана кыргыттартан буолар, кыыс аймахтан, чүөчэ аймахтан. Онтон бу оҕолору эттэххинэ, бу служба үлэлээбитэ 2014 сылтан үлэлиэҕиттэн уже балтараа тыһыынча запрос киирдэ. Өксэ эмиэ бу кыыс оҕо көмүскэллээх буоларын өттүнэн диэ. Дьон онно күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу араас түгэннэргэ түбэстэхпитинэ, бэтэр бу бэйэбитин хайынарыахпытын, уйулҕа өттүнэн, психология өттүнэн даҕаны билии ылыахпытын баҕардахпытына бу маннык киин биһиги республикабытыгар үлэлии турарын умнумуоҕуҥ уонна 8 8 100 135 биэһон диэн күнүстэри-түүннэри биһиги олохпутугар ыксаллаах быһымайгына буолар түгэнигэр бу күүс көмө буолар идэтийбит психологтар, уйулҕа үөрэтээччилэр биһигини күүтэллэрин, бу эрийдибит даҕаны көмө оҥорорго бэлэм буолалларын умнумуоҕуҥ, биһиги ханнык да түгэҥҥэ соҕотох буолбатахпыт диэн өйгө санааҕа кэлиэхтээхпит. Дьэ, онтон билигин бу биһиги бүгүҥҥү героинябыт историятыгар, бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыгар түнүннэххэ, бу Оляттан мин билэрбинэн микрофону биэрэххэ дии. Мин билэрбинэн билигин ото олоххо иккис тыын кэлэн наһаа үчүгдүк олоххун оҥостон, оҕолоргун сайыннаран, наһаа үчүгэй дьиэ кэргэн буолаҥҥын то бу Инстаграм дөнүҥ эйигин билэрбинэн көрөбүн. Хайдах дьэ туох хайдах буола турар? Туох холуннааххыный диэххэ. Барыта тэҥҥэ сөбүлүүр үлэлээхпин, оҕолорум доруобайдар, ийэм доруобай, таспар дурдахахха буолар киһилээхпин, онон толору дьоллоохпун диэхпин сөп. Аха, онтон бу оҕолору ылан көрөр буоллахха, бу маннык түгэҥҥэ оҕолор хайдах холобура туох реакция ол эбэтэр туох эппиэти эйиэхэ биэрбиттэрэ манныкка? О, папабыт ханна бардай, тоҕо хуоҕуй диэн Оннук хуох этэ, оннук хуох этэ. Төптөрүтүн иккистээн тыыннаммыт курдук буолбуттара. Олорон хаалбыттара тосту. Үчүгэй өттүгэр. Үчүгэй өттүгэр. Үчүгэй өттүгэр олорбуттара, быдан спокойный буолбуттара, үөрүнньэҥ буолбуттара. Ол иһин туох диэн ити ийэ аҕа сыһыана да маннык дьиэ кэргэҥҥэ сыһыан оҕолорго наһаа оруолу оонньуур эбит. Ону холобур мин эмиэ туох толкуйга кэлбитим сөп маарын эппэтэҕим. Мин оҕолорум итинник сыһыаны көрөн улаатан бараннар хайдах буолуохтарай диэн толкуй эмиэ баар этэ. Бу мен курдук модель хаалан Модель семьи хаалан хаалар хэп. Оҕоҕо ону эмиэ толкуйдуохха наада, инники олохторун, хайдах буолалларын. Уол оҕо холобур аҕатын курдук буолун хэп. Улаатан баран дии. Онтон кыыс ийэтин курдук ийэтин суолун батыһар. Ону холобур кырдьык этэллэр дии оҕолор маннык кинигэни үөрэтэ сатаатахха үөрэммэттэр, эйиин көрөн үөрэнэллэр. Холобур эн төһө даҕаны маннык кружоктарга сырытыннар, психологтарга сырытыннар да ол онтукан иһин бир хайаабат. Оруол оонньуурун оонньуур ол гынан баран маннык оҕо ийэтин аҕатын көрөн улаатар. Холобур курдук буолуохтаахпыт оҕолорго. Хайдах биһи олоробут, оҕолорбут оннук олороллор. Онтон бу уйулҕа үөрэтээччилэр маннык туох дииллэрэ эбитэ буоллар, бу маннык ыарахан түгэн холобура буолбутуттан дьахтар холобура күүс ылан. били арахсарга турунар, атын дьиэ кэргэни тэринэ барар. Маны кини тугу билиэхтээҕий, тугу өйдүөхтээҕий? Уонна хайдах бу маннык олох били биир киһиттэн олох атын киһи буолан олоҕун уларытан барыахтааҕый? Хантан кини күүс ыларыанна? Бастатан туран бэйэтин бу олоҕун сыаналаан көрүөхтээх. Орто дойдуттан бары төрүү кэлэр бу ууһуу кэлэр буоллахпыт дии. Ол иһин буоллаҕына бу төрүү ууһуу кэлэн баран мин олоххо туу хаалларан эрэбин диэн. Туугу хаалларыахпын сөбүй, тугу үчүгэй хаалларыахпын сөбүй диэн оннуттан бу манна биһи кэпсэтиибитигэр аҥаардастыы дьахтар эрэ буолбатах маннык түгэҥҥэ. Ол эрэн буоллаҕына дьахтар өттө масштабна элбэх, бырыһыана элбэх. Эр дьоннор эмиэ бааллар. Эр дьоннор бары оннуктар буолбатах диэн буолбатах. Ол иһин буоллаҕына бу ийэ сыһыана уонна ийэ туруга наһаа элбэх дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаны олук уурар. Оҕолорго Оҕолор оҕолорго олук уурар уонна бу атын олоҕу саҕалыахтаах эбиппин диэн киниэхэ бэйэтигэр быһаарыныы баар буолуохтаах. Бу быһаарыныы уонна бэйэтин баҕа санаатара баар буоллаҕына биирдэ кини хаҥаттаан тугура саҕалыыр кыахтанар. Бу орто дойдуга хас биирдии киһи дьоллоох буола кэлэр. Ол иһин бэйэтиттэн ыйытыахха наада да, дьоллоохпун да уох дуу. Мин билин дьолум суох булаана, хайдах дьоллоохпун оҥостуохпун сен дьолбун да. Или бэйэм тугу эрэ уларытабын дуу бэйэбэр, или дьиэ кэргэммэр сыһаммын уларытабын дуу. Хайдах да онтукайа кыаллыбат буолан, уларыйбат буолаҕына, значит, хайдах эрэ олохпун уларытыахпын наада. Тугу эрэ атыннык, атын суолунан барыахпын наада. Иһин биир дьоллоох буолан кыахтаахпын уонна ол бэйэбиттэн тутулуктаах диэн күүс санаа иһигэр баар буолуохтаах киһиэхэ барытыгар диэн. Сандара санаатын истиэххэ. Оннук мин ровно Надежда этэрин курдук бигэргэтэбин. Киһи дьоллоох буолаары кэлэр айылҕатын айдаран уонна дьоллоох буолар аҥардас ол анала буолбакка эрэ өссө бу сокуонунан бэриллибит бырааба онтукатын билиэхтээх. Онон сөптөөхтүк дьаһана сылдьыахтаах. Дьоллоохпун дуу диэн кырдьык бэйэтигэр ыйыта сылдьара сөптөөх дии саныыбын. Бэйэтэ олоҕу олорор бырааптаах кэлэр манна. Бэйэтин быраабын. Хас биирдии киһи Хас биирдии киһи бэйэтэ бырааптаах. Дьоллоох буола кэлэр. Онтон бу ити оҕолор тустарынан олох туспа теманы холобур биһи ыллыбыт. Ону бу саҥа киһи дьиэ кэргэҥҥэ киирэр кэмигэр түгэнигэр оттон дьиэ кэргэн буолбатар иһин биир бу ийэ киһи сүрэҕин аҥарын булла иккистээн булар түгэнигэр оҕолор иһин биир онну сыһыан биир ылыныылара сыһыан ылыныахтаах буоллахтара дии. Айых хайдах аспытай ол Мин оҕолорум уһун маннык туох буолуон хөптүү бэйэтэ эмиэ туспа. Бэйэтэ туспа тема, хэп дьиҥэр ити хэп. Этэн психологията диэн. Эрээри биһи мин холобур дьиэ кэргэним холобурунан, мин оҕолорум холобурунан, оҕолорум элэккэй баайылар икки. Аһаҕас баайылар, уолум наһаа үөрбүтэ. Тоҕо диэтэр биһиэхэ дьиэҕэ эбээтэ, ийэтэ, эдьиийэ. Бары кыргыттар. Эр киһи суох. Ол иһин наһаа үөрбүтэ. Онтон кыыһым буоллаҕына уже өйдөммүт буолан дуу, иһин биир ити урукку туоҕа хаалан хаалбыт этэ. Бастаан куттана санаабыта. Онтон куттана буолуо да туох диэххэ сөбүй маны. Хэрэхачыйа санаабыта. Бастаан билсэн баран, онтон сыыйа-баайа билсэн киирэн баран, билигин олох паапаҕа диэххэ. Паапаҕа буола сылдьар. Дьэ, онон оттон сыыйа-баайа биэриибитин түмүктүүр санааларга ити курдук киириэҕиҥ. Күндү көрөөччүлэр бүгүн биһигинниин бииргэ буолбуккутугар махтаныахпыт этэ уонна бу маннык араас ыарахан ситуация да буолар түгэнигэр олоххо холобура киһи илиитэ күүһүн сүтэрэр да түгэнигэр биһиги саамай күүспүт, эрэлбит уонна олоххо тапталбыт ис дьиҥэ барыта бэйэбит испитигэр баар. Онтон биллэн туран ханнык да түгэҥҥэ ким да буоллун бу кими даҕаны эмсэҕэлэтэр, охсор, кырбыр сэниир бырааба суох, оннук буолар да түгэнигэр сокуон барытын ото толору эппиэттэтэр сокуон уонна анал сулууспалар, анар дьон-сэргэ бары бааллар. Уонна то самай сүрүнэ бу ханнык да түгэҥҥэ тиийдэхпитинэ биир республикабытыгар өссө үлэлиир босхо психологическай служба сулууспа баарын эмиэ умнуоҕуҥ. Күүс-көмө буолар дьон дьиҥэ барыта аттыбытыгар тулалыыр дьоммутугар бааллар эбит дии. Онон дьэ аһаҕас эрэ буолуохха наада диэн мин санаа этиэм этэ. Көмө көрдүүргэ Уонна сибилигин маннык түгэҥҥэ холобура ылларан сылдьар бэйэлэригэр били сүгэһэрдээх курдук ханна сылдьар кыргыттарга тугу этиэххит этэ? Во-первых, соҕотох буолбатаххыт. Уонна иһин биир эһиэхэ көмөлөһүөх кыахтаах дьоннор бааллар, психологтар да буоллун, урууларын да, дьүөгэлэрин даҕаны. Ону бэйэҕэр күүстээх санаата ылынан баран, иннин диэки баран систиэххэ. Күүстээх санааны ылынарга хаһан эрэ эн бэйэҥ тугу эрэ хитиспиккин, кыайбыккын, хоппуккун, онтуккун бэйэҕэр иҥэринэн бараҥҥын атын дьонтон көмө көрдүөххүн сөп диэн итини этиэхпин баҕарабын. Мин бэйэм тус санаабын этиэм онно кыргыттарга күүстээх буолуоххутун наада, аһаҕас буолуоххутун наада, уонна хорсун санаалаах буолуоххутун наада. Эһиэхэ олоххут биирдэ бэриллэр. Биирдэ бэриллэр олоххут, ол ол олоххутун эһиги дьоллоохтук олоруохтааххыт. Кимтэн да маннык маннык ситуация киирбэккэ, киирбит да буоллаххытына тахсыахха сөп. Безвыходная ситуация диэн суох. Син биир тахсыах. Син биир тахсаҕыт. Гынан баран маннык бэйэҕитигэр эрэллээх буолуохтааххыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит дьэ бэйэбитигэр эрэллээх буолуохха, бэйэбитин таптыахха уонна бэйэбит дьолбут, бэйэбит олоххо тапталбыт бу биһигиттэн, испититтэн эрэ тутулуктаах уонна тахсар күүс онно баар диэн эрэниэххэ, билиэххэ диэн ыҥырыам этэ. Онно маарын биэрибит саҕаланыыта, ортото этэн аһарбыт санаабын эмиэ хатылаан этиэм этэ. Ким даҕаны бу маннык биир киһини сэниир, хайдах эрэ киниэхэ куһаҕаны оҥорор бырааба суох, маннык буолар да түгэнигэр кини хокун инникитигэр толору эппиэтинэс сүгэр. Ону таһынан оттон биһиги чугас дьоммут бааллар, биһиги саамай күүспүт-уохпут. Ону таһынан улуха үөрэтээччилэр баалларын, кинилэргэ хаҕыс буоларбыт эмиэ умнумуоҕуҥ диэн этиэхпит этэ. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ, бииргэ буолбуккутар махтаныахха, аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри.